Цӕгат Ирыстоны уыд «Здравствуй, племя молодое» документалон кинонывы премьерӕ. Йӕ сӕйраг хъайтар Дзӕуджыхъӕуы скъолайы ӕвдӕм дӕсӕм къласы ахуырдзау Мырыкаты Артемий. Сюжетмӕ гӕсгӕ йӕ сабибонтӕй фӕцалх истори базоныныл. Артемийы банымадтой Цӕгат Ирыстоны хуыздӕр ӕрыгон гидыл. Уӕлахизы нӕмттӕ чиныджы Артемий Плиты Иссӕйы тыххӕй ныффыста уац. Уый фӕдыл сси «Горячее сердце» 2010-ы паддзахадон хъӕппӕрисы лауреат. 2008 азы Уӕрӕсейы ветеранты советы уынаффӕмӕ гӕсгӕ Артемийы схорзӕхджын кодтой патриотон хъомылады ӕвӕллайгӕ куысты майданӕй. Кинонывы сӕйраг хӕс та у нырыккон фӕлтӕры хуызист иу дӕнцӕгӕй равдисын. Ахӕм фӕзминаг кӕстӕртӕ Ирыстоны фылдӕрӕй-фылдӕр куы уой, уӕд махӕн ницы тас у. Нӕдӕр знагӕй, нӕдӕр фӕхӕрдӕй, нӕдӕр ницӕмӕй. Артемийы хуызӕн нӕ кӕстӕртӕ куы уаиккой. Ӕз скъолайы кусгӕйӕ фыццӕгӕм къласмӕ куы ӕрбацыди Артеми, уӕд урочы фыццаг хатт Къостаимӕ сӕ зонгӕ кодта. Ӕмӕ йӕ ахуыргӕнӕг цалынмӕ царды хабӕрттӕ кодта, уӕдмӕ Артеми цыбыр рӕстӕгмӕ сныв кодта Къостайы портрет. Куыд, куыд ӕй зонӕм, ӕнтыстджын, курдиатджын адӕймаг алы хабар дӕр у курдиатджын. Ӕмӕ именно Артеми чи у, уый уымӕн у стыр ӕвдисӕн.